Sunday school nge hi lo ni phatu una nu le chazwali chate e khavel e ko mu ti achang khan July dum takkaran hala chutin tam tensial ang lo se lianin chatwan na kailo na sebe Sunday school kai ve theta avan lu in avan ro pi en chiam junaron dang reng in yang ma lo wang ka thera kan twa chai na kong sia tu lo ne rengin he junaron dang lambig na le azir hi chiam to ken isu tiang u lo ngai ve tu u pachang pakhat chu e shwe ta pachan je ho chu ti sapu in khavela alo kala amin chu e swa krista ani ama alo chu pachan dang reng reng an omlo ani chu kan tang khosa anu na lani chandam na thung ro pui min siam sakta khave zong zong a kal ula thil siam zong zong ne na chuan chen chen cha hi shu ro aringa baptisma chang chu chandamin an omanga aring lo ero chuan thiam lo an changang ti im chuti chuan Pentecost ni a mi sang thum lai an swating e dom nan iswa krista mingin baptisma an lo changta ani chu heng thuro pui tak tak te hi christian in ti tam tak ten chuk sho lova tu de thurin emo an ti kat zel chutyang ta ka thupoi mo wang kha pui chang him le akal kong min ko nu tu kan zir ti tu te ma hi sei lo thei lo kan tan wan ti ko ai nin ne big chuang lo asin chandam na khung ro pui men zir ti tu khan tu pui pasal awang nge ya tu khung phat san lo tu re kan nge na chu tin heng sa da fu wa me za shikhati hi in ti ve atan a in me mat lo kan ran chin ve atana chalo tu chu kan mit mo hian in ti du reng reng kan be se lo chuti chuan mo zir ti tu cha in thorim na khon don si lo missionary ro pui tak tak te rong bo tu cha tak tak te che chuak tu zir ti tu ro pui tak in lo ni zel don ya mi khwa ka ma sa te che chuak tu po kha he Sunday school nge hi lo ni Sunday school vu zelang che le ban na so se kan